Au filano lamsugo sini kokbrok technical tai entertainment channel. Tini norok ni bagai ang haino hai kubui kothoma ti fayuka. Kothoma angka khoroksa sala kaijak tetei hekaba nukung khajak tetei. Social media rogo bwrwi rokno sikla hani shawi nukung khawi paithago hangke saknang yangi khibir mani kothoma. Au o kothoma no norok pulani simi paithak jora khalogui khanai tongdi. O kothoma no chungno share khaika jeo chalabai kaijagui nukung khamani yakulo je satok pitok khlaijangnai je saknang yangjangnai o bukukno chungno share khaika o kothoma no. Au o chala hangke Bangalore samung khaitong kaisa company o hangke o bukuk bai wrong number hamjak laikya khoroksa bai khoroksa nuklaikho hangke hamjakmani bisingtui asno puito chakha bukuk o chalanota hangke nuklaikho haipano o bukuk ni ke puila hamjakman chalaba asno bo khakhari hamjakta hangke bukuk nuklaya ba singota nang kaijak sikla hanai hangke chala sawang sikla no hanai hangke hamjakmani bisingtui bo puito chakha to chalani kokno phia o chala hangkle kaijak nukung khajak bwsase khoroktam kamiota bini asalani kamio tongota bini bihi hingke bokato Bangalore sa samkhai tongke jefurpano o bukuk bai kok sai tongman ta firi gana bihik sikari hingke ba hingke asakna hamjak laike borok kok saman bisingtui hingke salchako bukuk asalano malanya bagai kok rakha hingke chalabo tirpra phaike Bangalore ni hingke malai laike o bukuk salano nogui hamjaka hingke hamjakmani bisingtui o bwrwi bo bini nogotlang thangka nogotlang thangka hingke bwrwi ni buang phasong sajaka jehetu phatara samung khai tong income khai tong hingke ba phiaba kebo saimia je osala kaijak borjak ni bwsasa khoroktam hingke 2015 bishota o je patimani hingke 2015 bishono o bukuk bai kaijak paikha o bukuk ni kamio amta hingke kaijak mani yakulo o bukuk no osala Bangalore tlang thang paikha hingke borok ha Bangalore no tongkha hingke tongmani yakulo khano borni charai ba khoroksa asaikha hingke charai asaimani yakulo khano ako tongma bo dekha hingke ba saimani thangka buku jiosala kaijak bini bwsa khoroktam tongo ni kamio hingke kisa kereng kering walai lekha tangai nangano thokaisa nang sikla nisa omahai ni kabangma walai lekha ta hingke aboni yakulo bukuno wansuka angbo silia hingke ba kaijak se paikha charai se khoroksa asaikha hingke ba taitam khaisina ne tofano boko accept khaina kha hingke kaijak hingke Bangalore tongka ba kabangma rang puisa khorosha tongo arang rogbai pusogyata hingke ochala kamio bini bihik bwsa je tongmani puilani bihik jono rang puisa rok rohri malia salok malia ako kaisa Bangalore city o tongna kabangma khorosha tongla hai diba hingke olokhe rang ro rohjakliya hingka bwrwi bwsa khortang ganang bwsaise karikha te khoroksa kaijak paikhani bobo saimangkha hingke ba samnoblo bo asasina puilani je kaijak mani bihik bobo te khoroksa chala randa bai kaijak thang paikha hingke aboni yakulo khano o bukuk bai o chala je Bangalore borok tongoi tongmani aboni yakulo 2020 ke borok tirpra phaipaikha Bangalore yakarei hingke o bukuni nogota hingke kamio to talangra gyo chala hingke a puilani bihik bo thang paikha te khoroksa chala bai kaijak hingke o bukuni nogono o chala tongoi tongkhata hingke horo tirpra kisa misa business ok khlaikya gabo pusakya hingke pusoklayata hingke aboni yakulo khano 2021 hingke o chala Bangalore thangpaikha hingke o bukuk chano hingke bongni nogo klangita o bukukni nogono hingke thangmani yakulo khano tabuk tamungkha o chala bukuk chano care khailia rang puisa rok rohliya call khlaike bo waiting mang kok saya te waisisu kok sake o bukungno sawo chala bini basaita nang kubuni chala bai kaijak thangpai siri hairokni sawo ge call lo khaike waiting mang boibai kok sai tongota go bukuk singo nang sabai kok sangke dolo bai kok sawo hanai angle gonta 2 gonta kok sai tong waiting mang ge sabo bai kok sa abo saime yangai tongota buku ge borongno rang puisa rohliya yang bwsa bo khoroksa puilani bihingno bo saknang yama keno
bukhungno thokai sama hai keno nukhung khawi erpor khe saknang yangai thango tabuk bo bukhungno bo obo haino basa khorsongmani yakulo ko saknang yangai tongkha bo bori beijani kok sai tongokha abo saimia ta ko chalani tomongke belaikana hamya nei obukhok sono share khaika bini bo saifano tomong hamya nei bo sono share khai hoka teyang obukhok bini buma bo phawaibo belaikana paijago jolijago kotukjago nini naina man chala tamongkha puila bo waisa kaijak basa khortangana borno bo yakare rekha nono bo basa khorsani yakulo tabo yakana phaisino thangtongo na omai rek nogro kabangma walai suglai ngota buku belain tongna no shanti yang bini sraibo bu hobe malayan bagi belain musung jago kol khlai kyangke waiting mang boye mang kok saitango tei kokma sakabo sawobono nang kubuni chalanai thangpai siri ang namai kari kharo khanai buku belai khano biri mano tekto mahai af hojara belai khano wana ma singcha kirma singcha tongna kese social media rogo sang kabang mano pati mane nugunya tongo kaijak no sikla ro khnai kogrelai pati mungrok tai khorsa social media puito chalai kabang ma video rok viral lok mani opro belai no wana ma singcha kirme singcha jora abno jora belai khno hojak ka tongna nango abono sini channel ni phajingti jotono no kokosarmu paithago jotono no hambai ro tomuno sini channel no kaham nangja khangkaba like share khaidi ar katalangi tongkhaba please subscribe khlainani tapok de